Narodowe Święto Niepodległości to wyjątkowy czas dla każdej Polki i każdego Polaka, także tych najmłodszych. Aby uczcić to wyjątkowe święto, Przedszkole Miejskie nr 2 we Włodawie zorganizowało Festiwal Piosenki Patriotycznej, który podsumował nasze działania związane z organizacją obchodów 105. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Jesteśmy zaszczyceni obecnością gości, którzy przyjęli nasze zaproszenie. Na uroczystości powitaliśmy włodawskie służby mundurowe oraz członków zarządu Stowarzyszenia Rodzina Katyńska we Włodawie. Razem z dziećmi bardzo cieszyliśmy się także z obecności rodzin naszych wychowanków, którym także dziękujemy za możliwość wspólnego przeżywania tej wyjątkowej uroczystości. Wstępem do Festiwalu Piosenki Patriotycznej były rozważania na temat ważnych spraw małego Polaka, których podjęli się nasi wychowankowie z grupy Smerfy. W przedszkolu uroczystość wielka się odbędzie. Piel i zielnie tu panów, cały kraj wszędzie. I my także dziś świętować będziemy tu z wami, bo choć mali, to jesteśmy przecież Polakami. Więc zacznijmy uroczyście od hymnu polskiego. Już mazurka potrafimy śpiewać Dąbrowskiego. Proszę wszystkich o powstanie, przyjęcie powstanie. Chwila ta jest uroczysta, nie ma tu zabawy. Wspólnie zaśpiewaliśmy też 4 zwrotki hymnu narodowego Mazurek Dąbrowskiego. Występy festiwalowe rozpoczęła grupa Smerfy z piosenką 11 listopada. Grupę przygotowały wychowawczynie Monika Kisiel i Marzena Sugier. Występów festiwalowych przygotowała się również grupa Żabki z utworem Ojczyzno Ma pod kierunkiem wychowawczyń Katarzyny Kapitan i Izabeli Luis. Kolejną grupą, która wystąpiła podczas Festiwalu Piosenki Patriotycznej, była grupa Misie z piosenką Święto Niepodległości. Do występu grupę przygotowały wychowawczynie Celina Marciniak i Bogusława Górska. Festiwalowe zakończył występ naszej najmłodszej grupy, którą przygotowały wychowawczynie Aleksandra Łopko i Magda Lewandowska. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kochamy, mam, ale dobrze znam, bo się
nastrój festiwalu podtrzymał taniec Z miłości do Polski w wykonaniu dziewczynek z grupy Żabki, przygotowany pod kierunkiem nauczycielki Katarzyny Kapitan. Tradycją naszych festiwali jest to, iż dyplom i nagrodę otrzymują wszystkie występujące zespoły. W rozdaniu nagród delegacjom grup przedszkolnych wraz z ich wychowawczyniami uczestniczyli zaproszeni goście. Uroczystość z okazji Narodowego Święta Niepodległości miała na celu rozwijanie poczucia przynależności narodowej i pielęgnowanie polskości wśród wychowanków naszego przedszkola, będąc jednocześnie pouczającą lekcją historii i patriotyzmu. Było dostojnie, patriotycznie i bardzo uroczyście. Brawo, mali Polacy, jesteśmy z Was dumni.